Ho koj niag, thov koj sib siab na. Rov las. Tso tsis tas ne, tso tsis tas ne. Cov los ne, qhib qhov muag tso. Mob mas. Khau plam kev mas qias tau. Npaj tau sib npaj tsis tau na. Npaj tsis tau na. Tau. Ua li na, muaj. Muaj tsis sua kab, sua kab ua ne. Tes no kab mas ntshe ua tau ntsis os. Tsis muaj daj yog. Tab los muaj daj ua twb tsis kam ua. Koj dhia keej keej thiaj tsis mob na. Rov qhov tiaj tiaj thiab li mas. No qhov ntxhab ntxhab xwb os. Ua tiaj tiaj ua los nrog. Lawv rau peb tes los noj av tes. Peb rau keeb mas. Tsis tshua xyeej mas tej hnub xyeej peb rau peb mas. Rau saum xub ntoo ko. Los rau daj puav ne, los rau los puag tom ni lawm. Los siab siab ces, los siab siab, los siab ces. Los nta mas. Los nta mas. Los kawm los rau tau los dag, los dag los rau ib tau. Los rau tau los xob txim rau, rau tej kub npoo los xob txim rau los mas. Ua kam cia siab ua laib zoo. Tsis muaj sij hawm ua los puag thaum peb rau rau puag na suab liab tas. Li cas nyob tau luaj. Tau tsis tau na. Tso xiab nej mas twb tso. Neb tua los ntoo los kuaib tso. Tso yog los tua ntoo los kuaib tso. Tua ntoo, tua kuaib. Ua las, ua las, ua las. Li wb ntaus ob lub. Tau tsis ob lub mog. Kuv xiab xiab mog.